Koktisalo haste phaiwi sokpaikha BJP membership collection ni in-charge ex MP Dilip Ghosh. A salo MBB birkhung kholao thangwi bono lamsokha haste BJP ni ojamarok. BJP ni membership collection pandao manjaknani bagwi koktisalo Tripura hasteo phai sokpaikha BJP membership collection ni in-charge ex MP Dilip Ghosh. A salo MBB birkhung kholao thangwi bono lamjak sokha haste BJP ni ojamarok. Hasteo phai sokpaikheno West Bengal ni RG Kar Medical College ni patimungno twi khadujakmani bai West Bengal ni law and order situation no koksilsamung tisakha ex MP Dilip Ghosh. তো দেওয়ার নেই, ত্রিপুরার লোক সব বোঝেন, এখানে মেম্বারশিপ করছি আমরা, রেকর্ড মেম্বার করতে চাই পার্টির এবারে। সমস্ত কর্মীরা দায়িত্বে লেগে পড়েছেন, ওটা দেখাশোনার কাজ আমার আছে। দাদা, আরেকটা প্রশ্ন, আরজিকর কাণ্ডে যে অবস্থা পশ্চিমবাংলায়, কি বলবেন আরজিকর কাণ্ডে? আন্দোলন চলছে, যতক্ষণ না দোষীরা সাজা পাচ্ছে, ডাক্তাররা এখনও অ্যাক্টিভ আছেন, সমাজের সঙ্গে আছে, এই ধরনের ঘটনা না হোক, সেজন্য সবাই মিলে একসঙ্গে লড়াই করছি। ত্রিপুরার একজন ব্যবসায়িক অপহরণ কাণ্ডে জড়িত পশ্চিমবাংলার একজন তৃণমূল। পশ্চিমবাংলার যে আইন শৃঙ্খলার কী অবস্থা, এই ঘটনা থেকে বোঝা যায়। এটা খুবই লজ্জার বিষয়। এখান থেকে ব্যবসায়ী গেছেন আর টিএমসি একজন কাউন্সিলর তাকে অপহরণ করে নিয়ে যাচ্ছে। সারা পশ্চিমবাংলা আইন শৃঙ্খলা এরকমই আছে। আর আরজিকর ঘটনাটা তারই একটা ঘটনা, তার জন্য সারা সমাজ এর বিরুদ্ধে লড়াই করছে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Osa mwtaini kha kaham tei hambai. Osa jora kha kupulung tongthokmung bai baksa. Painai mari kiching songno naithothok khe chithiwi tisana bagwi Ma Kunjusri Jewellers tubui phaikha rangchakni kanmanini saka alaida offer. Gram thwgwi rangchako khoknwi jora khaiklaimung. Joto rangchakni kanmanwini making charge o 25% khaiklaimung. Obono karwi lakh kaisani paimungo tongnai alaida sokat. Obo bai paiyakhu norokni bagwi ruphaini kanmanwio making charge o 100% khaiklaimung tongnai. O offer norok mannai October talni salnwi salni simi 14 sal jora. Tamo uansugwi tong tei ta lerdi, tabukno phaidi Champaknagar Ma Kunjusri Jeweller ni phalnogo. Ma Kunjusri Jewellers, Champaknagar Hati, koktuk number 7005658734 tei kaisa number 7005317588.